Foundation wngkha private, jotono bujina nango. Chwng Tripura People Foundation wngkha kaisa private foundation. Chwng kunu government ni funds maya, kunu jaga ni funds maya. Chwng je members tongnai, chwngno kisa kisa khe donate khlai lai ma khlai lainai. Tabukni simi chwng membership khlaiwi, membership no nwng khlai di, buini state khlaima hai. Buini state bo oro amtwino khlaio. So buini state rok bo amtwino sao. Nwng jodi help nango ba connection tongo, membership tongo hwnkhe simik se chwng nono chubanai hinwi borok bo suja sao. And every year o borokni membership no borok renew bo ma khlaio. Without fail, every month borok donation bo rohorlaio. Sak sak bai sanjakyawi. Chini borok rok le yokna mamang se naio. Bumde khe yogwi thangmano chwng donation riyawi o time o. E bui rwgra thung, bui rwi rang kuluk khe twng rohorliya hinwi hinlaio. Tabuk kwtwi rohor brum brum chwng boroni rang mani rohor sini apsuk sob somoyo. O sapta simi char jona thwi thangkha. Na sini yago funds tongo na tamo tongo. Government bo chwng man help khlaiya. Local MLA, local MDC tei local leaders rok simi bwswk help khlai sinai ba. Borok hwnwi kaibwswk no khlai mannai, borok na para da khlainai na yang ni da khlai hornai, and yang ni to khorcho bo kwbangma nangwi thango. So, tabukni simi clear khe jotono nabaina nangnai je o Tripura People Foundation wngkha kaisa private NGO, private foundation. So, o foundation ni twi jodi chwng future o chubachu nango hwnkhe chwngbo borok bai kwrwngna nangnai. Jodi kwrwngya hwnkhe chwng je kwrwngjak kwrwngjak simi chwng khlai laiwi chini foundation no mwthangwi tonwi mano chwng. Correct. Tabuk chwng buino thangwi ekregwi na nangya, buino thangwi bikha khangya nangla khamung. Tini chwng MLA, MDC tamo local leaders no bo chwng sana nangla khamung. Jodi chini yago funds jodi collection tongwi tongkha hwnkhe. Kintu chini borok rok uansukya, jephuru help nang aphuru uansugo Tripura People Foundation tongo, borokno chubachu sansinai. Siniya nukya, boro jaga tong, boro jaga tong saimaya. Bosor kaijak kajak phu Bangalore o sokphaimani, Hyderabad o sokphaimani, kintu contact kwrwi. Jephuru jwngjal khlaio aphuru hwnkhe Tripura People Foundation no muitu khlaio. Clear hai? All clear? Make it clear, jotono saimandi. Chwng kaisa private NGO, private foundation, chini thani kunu government funds kwrwi. Norok jodi membership tongwi tongo hwnkhe se chwng norokno chubanai, jodi kwrwi hwnkhe chwng norokno chubai manya. Chwng Tiprasarokni bagwi aswk bosor bachaui phaikha, kintu tabuk jora twi chwng betrayal no mankhu. Emon bo tongo je, "E dada, chwng tabuk rugi wng tongphuru o nwng chwngno ano tak chubakha, ang nono phirogwi rwnai," bo sanai bo tongo. Rwi bo rwo chwng, to phano phirogwi sokpaiya. Uansugwi naiya je or rang khe biyang twi phaikhana, khorok bwswk donation rwkhana, donation rwnai rok khe rwino ma tongo, rwino thangwi tongo. Bwswk donation rwkha, saisi maya khoroksa khoroksa borok rok. Bo jephuru nango aphuru rwhorwi tongo, jephuru sanjak aphuru rwhorwi tongo. Kintu tabuk jora twi chwng jodi naina thangkha hwnkhe, je foundation bai kwrwngjak borok rok tabuk jora twi kebo phano problem o se kwlaiya kho. Sabo problem o kwlai, sabo beton maya wng, sabo job maya wng, sabo yang yang kok banglai hwnkhe, je foundation bai kwrwngjak rok, borok mamang se asol problem o kwlaio. Foundation bai kwrwngjak khe tangwi problem o kwlaiya. Tamoni bagwi hinkhe borokno chwng always no group o guide khlai tongo. Ke amtwi khe cholina nangnai, amtwi khe choli khe se chwng amtwi khe kaham khe thangwi mano, chini life no chwng kaham khe choli mano hwnwi always no guidance man tongo. Nwng chwng bai kwchwk kwrwngjak khe chwng nono bahai khe guidance rwi mannai je tam khlaina nang, tam khlaina nangya. Hai de sabaila? Hingke tabuk norok bo logi tongo, tini naidi. Meeting hinwi dagokmani koijona phaikha? 8, 8, 6, 14 jona. Group o tongo 1000 jona. Tei baki borok rok khe tamo thunani muchungo da thango, jotono duty, duty pai hinwi no chwng meeting set khlaina ble 12ta 1ta somoyo, taki jotono join khlai manthung, saimano jotono duty tongo 12ta jora. Chini khe duty kwrwi diba, chwngbo duty tongo, tabukbo chwng hor hor wngwi phano hospital o thangwi guri phaio ta, NIMHANS hospital o. Kaisa borok accident wngkha, operation wngkha hinwi. To phano chwng chini borok, chini borok Tiprasa hinwi chwng khibiya. Sabo tamo chwng naina thangya. To phano se je tongnai rok hwnkhe, public rok hwnkhe, je tongo Tiprasa rok hwnkhe tamo nai, sudu benefit simi naio, je problem wngphuru simi se foundation o muitu khlaio. So abo hai khe choli lai glak. Abono ani final kok.